Kigima umwanchi umurigeri yangu kwarigania asentunda ya gatatu chinga kitogendete gusanga imiyo murubiri bwensakya bono mambia na kumanya abo karenga abagendi baito baikiranira se studio astora beto kumurikira amangana alingete chisemi kondo umwanchi umurigeri yangu kwarigani bene elinde togende gusanga asobwa moinyo na gusanga nintwe kerengeri kyago gwetera se namba yesimi ya 0792192834 baigona bogoso asensemiri mitandao Facebook Ndizi TV News Digital, YouTube Ndizi TV News, website www.ndizitv.net. Kerondo chenga mbaroro bagendete korwa ebirengereri byabo. Kerondo chenga naroro gatebanga serikali ya Ruto temanyitiri chiko onyendiri manyitiri chiko Ruto kangoro leiro mo Kenya ama bera oyo mumanyi mbiemano sana sujumbe yago. Abaga kerondo chenga ensemeri ya Facebook Marube Jeff agatebanga bwakire bya mbora kuro mugondo Qatar no ndime bakomo ile klaunya keza gotebanga morning watching live the show mbia manosana Edwin Matagaro Brown Nchari Hawatabanga good morning nikiwa Estates of Nyariacho, the capital city of Nyamira tuned in. Hawatanga the world is happy to hear you. Nwari meyomorobelio na Jani Moreka Kajeni Kefason Bosire Salome Onyoni Ezekiel Mpore Honorable Julius Umusumba na mashabiki onsi. Amos Martin agotabanga nagendete kubwati umorobeli kura sensemeri ya Saudi Arabia kerondo chenga Enoch Makori agotabanga nonde imekoro Musaraba Town abatanga say hi to Nyanchama Abigail atenga producer yane kwa bere goko igwa amaigayo kerondo chenga Dolphin Moraga gotabanga better late than never got a good morning wish my family parents friends all fans of Ndizi TV without forgetting my enemies behind to have a cool day getting you loud and clear from diaspora be blessed miyamono sana kondo mwanchi muligerelia boigondo chenga Dennis Mogoya gotabanga Naivasha Karagita na my wife Yunia kwambuka mbagendete kubwatia omurobili mwanchi muligerelia kolende atikangireli bageri bene kwaligania bagene bas ase studio batumanye na kibakuru kwa ngai bakuru bagotabanga ladies first atuchakire nayo muswati kwa nango no mwanchi muligerelia Frida asante so to host today Samari tankuru ku Milka Abraham Ntenelete ekiombeke kia minto ukaiga Kenya and at the same time in the planning and strategic manager. Okay, karibu sana Milka goikira nasi studio ili ndio tobeto gusanga no mwanchi muligire karibu naye. Miyamono inja Samari tangoro kwa rasa Mose Goruase Nyaribari Chache onde Snake Ombeke kia the Minto Foundation menyete asense ya ngumbu USA ase kama in the state ya Texas. Okay. Internet communication programs na public relations. Karibu sana Arasa asogekera na ase studio tobeto gusanga ngono mwanchi muligerelia tuchake na Milka kora tumanyingo ekiombeke ga kia Minto Foundation indirigia chagete na inde ningi kelike gokora ekiombeke ya chagete mwako nalikia beti launched in September Part warte conference gari somochio Texas Dallas narigia chagete ekiombeke ne kia bagusi bare Michael bare mbia bachamo baira nyoko bokoka Okay, asante sana. Ikegera Milka berika gotenga ekiombeke gaba bwatani abanene bakorokora chinse chirichya Michael korenda arasa na bakora totebyanga ingikiagerete mukaranga na mukwire nyokoboka sense ya Kenya. Mjamana Frida abangi baito ase kiombeke bali tuachagite na barobo n'abantu bayiborere gaiga bakinirete gaiga gusi basomete school cha gusi kindo yo mobo nasomete primary gusi gaiga kigati secondary ngasoma kigati ngaja kuimunga makwane University Nairobi n'abande bonsi nabo bayitirete enchireyo na osoma tu asomete ndo arojibu na yabete nkomo konyole school fees kwemukinone gikoroto uniform konyole negasia ngomo bona twaike irase tukorigereo chimaega batebanga
katuomberete ngakira into turanyore tubwate simwana bonde nere litukalimoka abioke ikine kiagerete tukaisaransanse tugateba nga tiga toteme mechande itwaroche tupunguzire onde nere egere nere litukelimo era jokwera na magari gereri nera konyonde so mukabeka namo wano tukamanya kubeka namo abantu bari bugatekerengereria kemo tukaigwana na tugateba nga kento geke kenenge yo keregeke kero kyumuntu aranyore inchi tubikira namo tubwatira nabuna abantu abamo abantu bamintu na kiaga tugateba nga tugakuruka mintu sei tugusi mintu egere tokonya bamintu mbiyamana sana mwanchi umurigereria niga togendete gusanga n'ababwatani ko rwase Kiombe Minto Foundation abo bagusira kisemi igagasoro ngo rwabusikinga kibagendete koererana into gosigo toerera sobwagarenga ngaye Kiombe kigia chagerete ngorete tekerengereria ikyo nabo igekirenga kiabo nkerekieke akorinda sinsemo yago Milka timedigo sina naye kwa bera sichinse chicha Michael ngakigwachite gwe so imese Kiombe kiga ya tinda kansa tia Michael ya sai naro no choike okay Kiombe ki abantu abange baron mama yete ni mete mechando beteire so kero montare gari nkorora bari y'umuntu uranyare ku handle the activities kero are Kenya so bagaisaransa bakarambia baganchwara rende nyare po bakonya ko run the program gaiga Kenya. Okay. Basically but at the same time ena chageta as a volunteer. Yeah, so I started as a volunteer tari atena so ete mangani chibesa. Yeah. Because they kerenge ni mnganchi te chisemi. Mnganchi te kokonya abantu. So bakarambia bambi korro inyare kubakonya na barukiage nantu bwatekerengererie kemo basically Kiombe Gia Minto Foundation mbarabia bakego konya Kiombe kona iga tubu ngokonya tore health tore social work ngokora tore education tore twakora water projects as education tocha twakonya abana bari very disadvantaged financially but very advantaged in academics abana abantu boche twarike twenda twarike ni mechando kibabwate bana mbaro konyara pyo mwana yetete pi lakini chibesa chimuborete nonyenda kunyara nonyenda agera mbabwati abana nabo nakutoka na twa target as a community nabo konyara abantu tari ogwancha kwabo mbabwati ndagira mbabwati yanga mbabwati nonye besa yo eshiringi boratere nindwa tengene ngore Canada nabo abantu go target in the community okay ito sasa nseme yago arasa nimetenga abantu bari chinse cya Michael ngo to arabare go singo sinyu bare kwege na banta sense ya Kenya timetinga kintu mwabete mugo coordinate mugatanga mihil katiganga babwate siase Kiombe yabona wina ro mujanda manene na inde mona somo gusi abagusi ndo wanaine ngitugete ndirigo ikanamo lakini nyasaye nomuya abanga tomanya tena barabwo especially assisted ya Texas ndo bwata bomo mukana turamo na within Minto Foundation yanyene inde netabanga na abatogo konya sichisemi ngubwa na abuna bono babo milika gaiga ngote matuli kubaikanga na kubabwata kaboko kubarakeringa na kyumunda wenda menye na kyumwende bwebange na inde nyakegirinya sako iri na kyura gutumike na yego konya abande abo bona gutokoroka chi volunteer bona milike twa moreteme una en intern volunteer ura komwaga gasigete milika ga jominyo gege abana mbale nemejinere baba igaiga yani bali netense omwana itete urangeri wesukuru no nyene de transport teyo volunteer bune juna bano milika na mutoko matebi genda ngoligereri ogambe no chief musabu chief wereri ekenyoro aba kenyoro bonse egermo we kiroro na bokora asa yaro ko ni kororo to manya korega to kulunga onboarding
tuome kubareta into the program twachaka oranga kitoko bakonya twachaka coordinate ne school ali asibarangiriwe bosenye kugani koroko na school wejo twalinga school ki turabwatira nenero tubabe kororo egere tumanye twana kuba monitor kuba follow ndono nekio ngotobona kwerikane jabande ndabona ba America nabande balesiko ababwato kugania ababo ndo chinguru ababo chabatubwatisi babeji volunteer kuruga go nabotoko basomye ibintu ebinge nenda nyona barabulito kelimo basohera sekembe muneke wosinaende kurwago banyone nchirera abakonya. Okay, mbia mono sana. Milike kiagera nayo go coordinate monoga gasense ya Kenya. Timetinga kyo identify the needy cases ase ebinyorogali. Ekiagera ngaga gasorwa ngurwa gusia chelekero togotara n'abana abange bakorukorwa sichinga kitali kwenyara. Timetinga criteria kikeri ogotumeka kwateba nga oyere gakinaga nityo bokonye. Okay. Muna teba alia. Monto pakara very disadvantaged family. Baki bonto ko chante naki intuete very disadvantaged family ngisaneke. Pakangene kwano no motureti zari mwana. Ndigereri. Ngende skuru suwaso metendole nekene. Matemnara ya kwa rosati se wachete. Kusi sento kwa teliva dondo. Chisaiba squeeze njiro. Saiba njiro. Pakangene ndigereri interviews. By the time ngo pare interview tomera a board. Marieta bakonyora tuitiri interviews bi to identify to chakonyoro mochele kana boranyo montara agotebi onyoro tugo mwana orio chandege tepi otiga orio chandege tepi bakonyo oyo bwate. Another thing na bomwa akonyora bana baro bare chintakara mbabwati maiga mbabwati ise mbabwati nina abana baro bonko bakonya tore abana baro pia the partial orphans abara bonko bakonya tore. Okay. Ekero mwatomerwa marieta ya igarasa atimeti amagisi arenga mukurigirire mwamanya gwa approve nga mwana we na muko musira agendera gosoma. Bono abana ndiri gutiga bana maiga kire baitire especially kire barangiri ku school. Okay. Ndage to amini to tanga kiro mwana na bwate eke usina bwate talanta ngalibo na inde labora nyore ngagwetera sing emechie nge ebintu abana baiteire ko jaro mwana arwito mochi abayibori kusina maruri mebamenyete ne kose abayibori basirete ebintu bune bi psychological na bi go affect umwana ko nyora nga performance yae njere ne thinka as inse lakini ke to kubwati isuri umwana kurumaiga abako ngono umwana umungai ogenda ganiti no monda bwata komo amora egere aimukego so especially abana barangiri which is sub county county schools na national schools abana bagwenda baikuanga na bakwanya nduwa meetinga eserikali neroro lakini ndogo tigire serikali ibintu byonse na intwe mina minto kolukale maete abana nabo ekenyoro barenge ariyo ndubone ndutwagine ndikwaza abandi mechide ngono ndiriwe twatiga abana maega so academically gifted children abundiri kubatiga now amagzi criteria ekyo miriganera gocholigere lakini ekirenga kenene omwana wetiro orokiri potential turi kumotiga na ende ndiri gotakanga amagzi omwana amusikirire sikonga bona ayekwa wetepi to wacha kwa mondo ngote matore ko make sure nga kiro monda amanyenga ime yao nubwate ke ugete sa kwate monda kubwata ke na bosuka bosi. Okay. Kwa beri ko gukwanira mangana korugabo nkwa bakokwana nga abana mbaroro konyora maybe arweta somochi amarwa ichiregabo maybe abayiboli baye botakambaroro bororo kirikende nga kimugo konyo umwana oyo gakegera na mumwachi semi bado nasomera tebe go school day school ngoira nale bado nabwate psychologically na are affected timetinga kimogo konyo umwana oyo iga maybe achenje birengere byaye nera tebe nga matukabo siongo barumondo. Okay. Well, no, as especially a department of education, as the Minto Foundation, it was a mantra
yani again gotogo tebanga ki from classroom to boardroom. Okay. Ngomwana una utwa mubwata iga etoko bwata kwa kuri garasi ime baka kasa go chigo service onye kuri secondary university como beka participate in the community kana ende baka tomo connect ni company ere kanyole mirimo igo mwana una utwa mubwata iga the Minto Foundation ndoli buna bono abantu ba okoyunga no mweshimiwa getege gweto mwana getabwate fees omunyokororo wakwebita yaye intu yatoko so atwabwate mwana oyo ntubwate a mentorship program. Okay. Abantu bako school bamutalira omwana oyo Milka ikaiga igasiya yege uno korani program ne agenda bake school okwana nabalimu follow performance abana beto track ya max yabo akireta twakwana nabalimu naende school ntubwate parents nabalo bako gendoro ari yabana aba no teri abana boga ngubwate tore abayiboli babo onye no mujolenge kose abayiboli batamete bagatiga abantu kose ina abana tayo gatamete bagatiga abantu nabatoko genda bakorora mucyuyu bana kubwatinga mucyo no improve it onye emeji yarenge nga nebwate furu wakega twana kubwati goetera se local government aba chief make sure nga situation ya improving abana bekere bale school inko bato chi assignment outside jiri bako une school ngo ba zerenga tutagete bwe bange kuri mapema wakuru school magara abanyo ko ende school genda ro syaga teacher dawo lino naga ngo kutumenga noro muntu responsible tunakubanga na kokora kali so that's how to make sure nga tukini umwana oyo abe a whole individual. Okay. Milka timetinga kimugo chimwakole meroberi eno umaitana bora ende gali ya senkeli etali kwenyara pe bakora nchara maybe timeti moko enda mwa pesa mwata byo muyiboli ngebange anyoro muyiboli atebanga eskuru ko koira ostianda aragoro mutoliro tora agenda bogo tomanyanga ekero mogo ikira na gali eseke ebinyoro ngakimogo kora mangana ino mwene kengo mwana olio soirase skoro taragende binyoro rasmi matora kwana no mugambi. Okay. Taragende mwabande pako ura kwana no mugambi karibisha. Okay. So rasmi oito so mugambi akweru soma konya ke konya na ba maeta bantu bari obogima bamanyete na bako ya boyo omutando nere maybe na mara koni twakorire kana ya twatembera lakini ndiye muna simachiri mbara ko genda rompa bwati pi konya ne nkweto mabare konya ne chikonda ba kora lakini ba ko kero wo ikirororo to ko genda na romo kobokobosi okay kobo ya gasukari kwa bairera na kabosi kwa bairera alafu we are partnered na Busi mental health awareness na a million hugs kero konya toko kende bindiro toko ragenda na barabo baban abayibori bayo that counseling they need because in chande na beko batosha their mind iheba kwa baba cancelled bate eme chandonero batoba konyogo no mwana bona iga twamugwatiro ko bako kenda school at the same time that's working like indirectly kwa konye family at the same time kwa watu tumonoko poko uno mwenzangu amesema ntuliko bobwata tobasomya tubatigera high school bakura taito pesa na service yeri kirokeri they deserve it. Okay. Igabwa sense moyo kubaire school kero kende emukuba sponsor fully ama partially? No, they are sponsored fully. Kutua kubwatira ko bako twakubwatira. Yes, they are sponsored fully. Tubwate kuna amasege wona yo tubwate abana 25. Kereri tubwate abana babere. Tumbe tubwate omwana oyo mwana kebiro boys tubwate omwana oyo. Okay. Kerekende Minto Foundation account ya Kisii yoke gokava wesenga yego kava yeka. Yeah. Busi hospital. We are not ndrigo kava at Kisii county yoka ya Busi engima. Busi region. Oranyaralende nga abana mbaroro maybe bare gosino muchio Nairobi osibare chi county chire outside Busi outside Nyamira na Kisii lakini no mu Busi na barabona boranyarenga bachite ko chisko gali bagachikweligerera lakini ebintu bikaranga oranyare ekesi bunekyo igo mobe mukubasira.
Ntobwata actually a case kunekyo omwana oyo baswagate n'omwoyi guri bakagenda Nairobi. Nairobi ni shamba la mawe. Omwana oyo igabete referred to as bona iga by the grandma. Novo kongere bona gachite Nairobi bakanyola this domestic violence. No one could watch that. So what omwana oyo makuru Nairobi or under us. Yes. Okay, mbiona sana. Arasa tucha sensemo yago. Nkonyorole nga ebyombe mbirorere binge bigwesokya nga ngosira bali abana gosikonyora nga barayimbaroro bago hisokya balira nga nkwakanira toro omwana oyo ye school fees. Timeti ekyombe keke kya Minto Foundation nga kikere different nga kikere unique kere kekenyene. It's about the ekyombe nekere nesengenjo intue Minto. We are reflection, yani itoro mweka no bwabana aba. Tuachagete korunse buna bana abachagete. Fakti abantu abange barase ekyombeke. N'abasomere tobakomo. Na ende ba understand tinga woja goikase bayigire. Abantu n'abange babagwatira kabako. Igo naende abange n'abantu beruete donation to konyora ruasaba n'abantu bawikeramo muto tabangaki aunaro dokugani kororo mambia eto kubwata abantu natokona ukina tuachagete omwana oyo tuacha babeto weka ikomi tujuna milika atebe namba tuwakinire naende abantu abange bone ba noembali balenga soro bwende batene goro bago barolenga egasi yaito yarorekande abana bachagire gosoma school fees yakanirwe bali form 1 bona bekire form 3 naende roje filonye tuachagite abana bono gura gukina bagere doresara sini gochumwe mwana te no yo mosa eri school emeremo yedo nere kwarokereria naende ndona kuti abantu ngaki abana basabira nigaki na onye kale jirani yao ngagaji mwana gajireka naye muhorokererie na kigio gekogera tole tofauti na byombe binde sikogago gose abana siasa esengenjo mwana oyo kerajire asite Minto Foundation mwana oyo noyo Minto na ende bono talinga na masomoka etabiyo mwana oyo ngoje bwaje tole abayibuli baye ngo bashikurikira tole na counseling ngo bakorera tole ibyombe bibinde sikoto bwatena na birobyo na anyene kyombe gekokora counseling anyene kyombe kya mental health autogna kobareta na kora kobarigeri waitera si Minto Foundation yoka talinga no kurwebe sabana basoma into bwate abanyagitari especially abange ba mental health kurumumbu na botogo ko babeke simi babakodena nabana babakwana once in a while oyo gwatoko gani I think that's what that we go to differentiate okay that is besa chioka mokorwa at least ngoma indi morenga cyumwano yago kina ngaki yakonyora kisemi ngaki ubugima bwaye boboncherelia okay milikanto batabana gali sebinyoro maybe omwana mbiyale gosoma ngo perform alenge biya maybe akaikaga tige school timeti mwabere moko identify ekikesi bunicho ntogenda tukorigeria abana na request ni nyingi nanyore ti application ni nyingi nanyore abana munkorigerera ubare as we are looking at the same time tonyore abantu bande batu train locally so that we get enough funds tunyaro kuira abana abangine school mimeta abana mbaro bakorta matemu last year bataraso school bonega abekoro masana kero koro mwane tibi tatene tetega na bata mas 350 400 but garangerwe school paka bonega tina chibes chiburete Minto Foundation ko temere era abana abo nakibara akonya kabagande school so we are trying to get the local leaders toro na kitoko bwaterana tokonya abana abo ndiro konya bakonyora
bakwena na chibasari lakini tukubwatira na bakwena na chibasari na itukurukuruga iga na bakonya watu bakonya abana bataragenda school we believe in collaboration. Okay, aha aba bwatani mbaroro kero kindi bakolie tikurusko gali maybe bakwebolya nga mbaye guliba kana baro bajoine Minto Foundation baru bakolera na mukoro egaki no tuwajageta bake tuwakirire namba nende ntogenderete kurigia abantu isikogega abagwato moyo gwogokonya goitera sole allow me nganjire mekiabe onye gore sikogali gwanjite okonya gose utegete warodro koganikororo asikinyero keino talira simo iwa kolase TV lakini asokoboka mami kwarango mochigete no bwato gokonya na no tegete okonya kurworo nabogo jase the Minto Foundation singing duty program to bwato already bone gango kora chiregasi to bwatera nena eno abagambi base ebinyoro goeta ti kwe abajumbe TMCA na ndi wano ntegete kwera nimbi yamana kwanza nonye women rep yeto she works with that very closely abana butegete on the Wednesday na bogo joso the Minto Foundation to the website www.themintofoundation.org to chakero to contact kurwaro kuruga kubono na butoko bwaterana naye to make sure nga kusi mwana tayo gutigara maega kiro mwana asabeta onyorero gokonya ma tegera abantu abange mbare bakurigereria batabanga ekene kiombe kya abantu bangumbu ndo maite by the bantu bangumbumba bwate chibesa bwate besa bakora mirika gaika mwana na jengonyiro mwana okugani nkorora ni tuteme okonya sitokonya lakini etugo chakira sokugani kulika biso kuligerera gwata bangaki bigega rotika to chakira gokonya yasa buna gutuna gakora gutasiseni na tokona gukina na bakora nga twakonyira busi yose ili tukeri meria kuna kugosaba goito. Okay, milka kora toresera ngo chi project mobwate sofa ntobwate tuchakira ni education ntobwate education program ntobwate water projects ntobwate health projects ntobwate social economic empowerment projects hetingo twakwanire education mono nabo ku elaborate ase water projects ingi mogo chimwakora health ingi mogo chimwakora tuchakire water gusito bwata maji kintu kwati maji mbere go tumilika kera rituko okay yote nyo monto amachi yembura na macha rochi they will prefer macha rochi amacha rochi bona igare very contaminated abantu mbaro bakonya bako igora chisiwe chiguchirochi we want to educate them na kibara kwa reba maintain amacha kare kuko kinda kuane tari kare rasa no ya kana ngo kina tere egesimera ine nero yarenge chendwete kyombu so korurio ndonga mate era ine nero yakabwati buya machi igesima onyo gokore mecho esere ni yo wakabwati bune kenyoro kwaba punished akoko genda rocho nyo kwabwate rocho ke ubore mobwa bwanenge rocho stinsoko kwani kubeka buhoyo cyangara chemical chiri chiko genda rocho but squeeze abantu boni byo marimo paka roche machi marabuteyo embura as much as embrango tuere but embura nere contaminated because there's a lot of pollution going on so we want to educate abantu igoro ya conservation na buna bara kwale banyara konyora macha marabuyoko. Okay. Social work, we are working closely with local organizations. Tuagenda tuakonya abantu, nabokonyora abantu, rinde tuagenda mangana yichinda, minde tuagenda mangana ya mental health, rinde tuagenda tuabasomi gora mangana yesukari na pressure into nime tuakorasi. Okay. Ekero kurigereria arasa ko watkana nichi project chigaba bo milka ba gukora kirikende kichabere chikoreta impact ya sebinyoro. Anene sana. Tuchakire in fact kulwalia education tuachakire.
no neba ngatali okero mwana ajire skuru umujuyo sibukire bono mentally bane birengera libyo umujuyo na bo bayara ngaba yobuli na ba focus bajakire gukora ebintu bingaho ekere to goja mental health awareness na bo konyora nga ekere to abantu bakuna gukwanirwa amarwere ngona gupungukali na ende ekere to kubwatirana na echi group echo gadreze chinde chirisiko ba toko bareteme bakonya abantu baisiko ekere baji toko babeka ase binyoro nabakonyaranga okokonya gete wajira ase kinyoreke ekere toko koliye track record goja nabakolinga there's a big impact within those families esengenzo umujo tuliyete igole uyamana kubo umujo wate jiburuburu ende wono kula kokogani wetanga ebinyoro bituliye abantu banywa maja marabu abana bagende skuru jisegi jike yake nobuke baboke especially kuchase youth ebigoli ebyebike chinjira chokuli na kitoko barusinjira na kubakibisi ekiki abange toko na kubarangiringa inchuo bo volunteer asike mukiamento una lero jinsaine ndubwate training ikembu ya youth oyora reach out na bago just a part of this training tomo tribuna akobe volunteer nere tomo beka sebinyoro era konya bandi abo kreto abakibili busy go abakoya na we are changing lives. Okay, asante sana. Milika tocha sensemo yago kerkene mwatale gali ase Kenyoro maybe habayiboli ngotumika bali binyongo byogotinda kulinde mwasiriro mwana oli ochire skuru metetwaralire ebikese ebingo konyara chiskuru chiko bungo lakini mwana tatayiti kogendanga because in environment eri nkagali telingia kerkene ngakimoko konya nagali nabara ikurugali ase binyoro mwana kinga omwana oyo kago chiwocha ngonyora ali chinchi asinka yaye. Before abana bagende inka erusa ngoba bare cancelled kera bachire skuru gari nkwanda bare beba na mechandira babwata so ngoba bare cancelled before they go back and face those challenges. Okay. Nari bara be prepared nari mwana antach kokoreki na bola nyoro mwana ndeka ira na kare request asa bayibori ngote matore to abakwanera we every time asa bayibori batwate ngo twatore meeting to discuss onyo moyibori karo china watu muchanda sekete na bago tebyo so muchando to mugire kansela bare ngumbu no arasa teba bakwana na resimi ke osinye simi akanta watata bwati sini okwana na nkominyoka nkomireya bakwana ya give that privacy bakwana na era chisati amokansa amatabinki atete nari turanyara bokonya kegera at the end of the day ntoko beko mwana ole skuru nanduira no chikorore mechandiri abayibori bakwate ngotumia bare mibya maru konyora abana nkuruwana bari konyora abande mbari na shughuli na bana but we try as much as to what abana babo nako twaratore twana na bana coordination yeri neroro kerkende motariro mwana oyo geskuru ngora consult mora abayibori maybe ba manyanga skuru kyo mwana ayagenda goseri tkolimo ko bana gochiskuru ngo bamara campaign na abayibori abayiga ba manyanga amaeno mwana nene skuru ayiriru Erasma. Wakati anda tokwana na abayibori dit ama minto kan twanya chagete nangwa kera abantu base banta hapana ineska mtu anyako yugento kineke bona lakini bona ile ana boko ndo wako ana inchenko ruminto boko tora abana toto metritario umwano tutaita tochi tubatare torore nakyo umwana nanto muire school twana torore ne school ki are batanto konyara school yi
ere igoro mono tokubon tubwatin to be a partner with other schools tokubon nakino este school it ne rura mwana aragenda akini tukoreria reporting that's mabachi barore mwana school kia ite yatinko iro mwana school muibore atamaipina ki school kina muire pakacha arore nchera nari akumanya mwana wa school kia agenda ana amanya na baibore amanya na no the first thing to kare to wikor to akwana no mwarimu monena to introduce yororo okay kama buna abana baiga konyara bari boarding gotwara to bali amatukari ya visiting timetini no mokwenda mwabarra gusini bono na baibuli bakoimukie jukumu iyo nkogenda tore twabarara bara the same thing paka baibuli bacha na bora ndagende school iro nyoro muibuli n'inyichini wayabore ti umwana na barara sama obubi okay so kero na boko kendo arte yayo mamo mino na teme stato mino na teno nyokore tere chinyoyo na tema ukwa matevi we appreciate that little thing that kigacha umwana naro oranyoro school abaibuli mbaro okwatebe visiting day wateba sawa mwana muibuli tako genda but kero mwana andorire as any other member of Minto mwana na bakokana bakochekana at least nencho muntu nacho tero chakondo okay arasango abana baiga mwaberi moko bakonya basoira se skuru sometimes abana baiga ngwenda bale beba nga no gosiro bakoyegwa maybe ngo monitor mole performance yabo bana ndia ona Facebook kwate na inde ekira ginte no nyane abategere bamanya ki abana bekere baje inko babekere tole ki wango ndobekete nga amaisi ayaga ko wekega to kwira nanse iko gendrego na inde ndo babekere amachiko ne bikongo onye to wiki magisi aya rolio okonya mbaro abange tigaturusya okonya kutoi toira sande unabone wiki yarete kwaje najete na milka tukabatalira si chukuru tukabaisaransia na baliba torojenga bajagre koira nansake tukabatebiga oiko beko mokiake igo umusesa ogisigoro twakoire tamwe yamo ose eraini entambere abana bateto konya bali bairanirenze twatemere ko batengo ko basokitore Invite abana bana babiri bachite bakalira bakayenda bakasu mwalimu bakatangira akoreto toira ni kunaenda se program so ntori ko baleta yanga bona kende skuru wasome singenje mwa bwate bese ya etotege tutokosomie na ayeka obiuke omuntu ikamomonte kabisa ngakibako kora emirubiri yabo gali ese skuru ngake performance yabere mwabakwanera mwene kinga ngokoli bale buyana nyasensemo yawo project nere mwatwara asensemeli echuni bwango igana bukora yikwanera etu atwara mentorship on the career day ina tobwate litukoria ichuma abana aba when any local our board of members our directors kerbagocha ngotware what mentorship on the schools abana unatwate baritanga ni turi kubobwate gatubate from classroom to boardroom bako tubagai mwana nata tokobe lawyer bako mogai onyo bone ngambio ngia komoroke lawyer bone iga kunara so that's what we do toko gatoka baka na mapema bone iga bangia kunara ndio bara kunara bogi maburi boys ko okay igo naruchinga ase project elimu abetemo kubwaterana nabarai igongo chimurimo wa welcome abarai bande kubwaterana barwa soko enekinga abana balingonyara bale tubwata barai we are not in any way associated with any political party omorai onde bwensi over UDore over we are irore you are welcome to work with us siasa nenga na mito nenga to bwaterana so akanto bwaterana teno mu MCA bo ichuni is we are working closely with him na donate chitangi chiamache around these local areas at the same time monitor abana bari sana tagara abana bara masege no bari kwende izi
Okay. Aha. Ekero kurigereria bono gaiga ase orugongo rwa Busi so far abana bali mwabere mugokonya arasa. Ekero kurigereria okugani ngororo rokonge. Akere kende miroberi kimo bwata asa matukabo sio kwani kinga ngusira muri abana abo. Bono again what we are doing expansion yani kogareye ogokonya kogoja seminto egere minde mayo koraki ekonye ntogende kurigia sponsorship modeneniri weke ombe okeito yore a president akoro kwa Rispa Abraham garo no mokongu sana ali nende agokoro mukisana kuna kurigi kusabirira ayo kora una bantu bano kusabeseka ndu maragagali kora kusabirira dole na ndo kusabira konge ekole kurwase abantu baminto bali ba kutogara twana okwana kera yomo tuwa umwako yarantu abate conference yanene sana asomo cho Dallas Texas abantu baminto bonse bikuruchi state chinga America bagaje bakomerana tubaisiransanze tukagamba ngakitoko konyana ekine abuna togo na connection akiro muntu manyiri na ende ntoji tuwale yende asomo dinyo kumuna kabere na wetera gawo ntobwata bo program wabokaboke tubona kuna kuligira risiko igende kanene tutagete kwerusia no gotegemea serikali na kuna komenya ko gujase serikali na serikali tokonye serikali ne bwate mirimo yabo na intu buna bono abantu bamintu na botokonya na karolire mama ekaraka igure nga mujigito tubwati ndagira abantu mugino nagateba kamo bateba tenda enda ukwani nyarebe omuhirira mama nyaga gore chibando kujya intu tigato imugi na onye singi komito bwate na intu dole to mujigito no tegito mwana some mujigito no tegita mariogo na kikingo sabanga onde bwensi oresiko tigache atoikange tubwaterane tukini minto. Okay, vya sana. Kuri ndo bwato moroberio o tap unayora si chinse chiri chama ikoli dio botomera milkaresa obane toso asense meri ya Google Play Store o download app ya tap kogo toma $50 niko kwenyorera $20 igora igori dio gocha gwaka nera abane school fees o tumeke tap na ndo tumeke a promo code ya Ndizi TV na dio renyorere offer yo amsini jina wajiko enda sata dari bobono kwa konyara $20 toro chinga kwa sponsor na ndo mwana onde kabisa miona sana manche morigereria ndete morabwatira butraso sesemeri ya kabiri studio tuimanyi gore ya tap tumanya kuirana tokende gusanga nabageni baito. Ndizi TV Ubwansu Bwumugusi. Je, una wapendwa walio nje ya nchi na wangependa kukuzawadi kwa kukutumia hela? Pata hela mara moja kwenye simu yako kwa kuwashauri kutuma kupitia Tap Send, ambapo watapata $20 wanapotuma zaidi ya $50 kwa mara ya kwanza kupitia Tap Send wakitumia promo code Ndizi TV. Download Tap Send kutoka Google Play au App Store. Tap Send. Send more, spend less. Biwa Health Natural Herbs Clinic nenya gitari ya chirenguma asokorwa obogwenya gotumeka amaliogo yemete mbabwate abanyagitari buna Dr. Gikonyo abakolingolia na kogwenya amaroire abuna arthritis, oboroiro bweskari, high blood pressure, UTI, ulcers, asthma, hemorrhoids, fibroids, prostate enlargement na gokwa endurume.
boigo nkwena na bale amaliogo asabasacha bali achinguru cyabo kiranirense abasubati babwate omuchando bokorora erangi na boigo oboroire bwelisangwa nayande amange babwate chimashini chekerero echichikolingolia amaroire eliokonyora obokoreri bwabo batarerekera litko asorosagirwa borwa Nairobi, Kisumu, gose Mombasa. Umerana n'abanyagitari kera litko lya Jumapili ya Sensemeli ya Ikonge asomo bagani o Millennium angenegeta seni kya mabuta ya Pebo. Kera litko lya Jumatatu ya Sensemeli ya Nyamira asomo bagani o Nyamira angene bengi ya Equity. Kera litkoria Jumanne imeomo chobo songo omubagani o Capitol irongo litangani room 117. Naboko kwana na barabo gwetera ase namba yesimi ya 0722 300 630 gose 0788 313 910. Pure Health Natural Herbs Clinic. Your health is our priority. Ayumwanju wegeta sini kia Ndizi TV na bogo tubuate wetera senjera yomtandao ya www.ndizitv.net iliyoko tuligirelia na boigo usonje mirubiri ito chinsemero ngebiri nenye nyoranga na bogo sonja wetera sesi miao ya kuboko laptop smart TV iliyo wegokie Ndizi TV obwanso obumagusi Omogusi ine kwabiri gukuriye skuringi ya asura abikira umwana gucingekero cingiye cy'amasomo bono eskuru ya Sister Mikaela Girls Secondary School yuko toka sebara ya Kisi Oyugis angena Cardinal Tunga High School Musocho nalyo lichibuliao niko babwate birasi biya ebigale asabana bagosomera buya ebyo birebicenu asibuko babwate nyomba cyo kurara cingiye nande cincenu kirage aborokiko bagosoma se skuru ye niko bali abacenu naboigo babwate cimbo cingiye kirage abali bagosoma se skuru ye niko babwate bamanyi wiguro ase otawwenga mwano takonyora semi cingiya mbabwate computer lab eyurengiya asabana bagutumeka ci computer kwemanya naboigo gosomera mbabwate boigo science lab asabana bagokora megilidege science eyubwate bintu byonsi asumwana waranya rumanyi wigoro niko babwate library ngiya ase bitabu bicire ebyo umwana aranyore cisemi elyo asaserie asajiga nigaragiya ako mwana mazingira maya yogosomera niko boigo bagukina ci talent cyabana asibabwate scouts music group nemecheso ao Onyolinga aigabuigo niko bako kinyumwano kebo Kristo asamange batari na kobakira esimi agirira moretu mwano anyora masomo aigoro Kunazo simulizi nyingi na za wengi ambao wanahitaji msaada. Baraza is one of the stories. Baraza alikuwa analala nje. Anasema ati kila mtu atafute kwake, alafu mimi naambiwa nitafute babangu tuende kukula huko. Alirudi kucheza mpira kama kawaida. Anatumwagia maji, anapasua vitu kwa nyumba. Alafu kuna siku nyingine hapa alikuja akafungia mamangu kwa nyumba, akaanza kumchapa. Tazama Save Alive kila Jumatatu na Ijumaa saa 12:30 jioni ndani ya Ndizi TV. Tubadilishe maisha. Bono ga kimbororo kiobo no mugondo yone asuguma yoka ebalirete burure ina guliangire kamera cinsaga cioka yani ciangire nga kibo kieke bono neliro balibe nobo tunabuka nabwata ga kinyombali mugaka misati ka kiobo tunabwata bo sini ninga siara bwakure ka ibona ngo sara nga inande nkorusyo bo tubonde ka omugondo okorara bosa mongena yangu na chaiga to bana wasiwasi ndogo ndro imeyeduka ya Enokem kinyake chichonsi pi
utachakiriri na gweli chinsaga tocheka pechi esuguma chionzi ya nduka kieye Enokem Agrofet nubuye bwo top mboro nakikwayeroka Enokem Agrofet Agrofet nabante obo twobonzi nobo gotoka sambulie chichonsi ipi nojire ngai bagotoka kwanda maya bosongo yeto mata bosongo nsa nje nachire ayemo mongina malise nje tigamanya ko chikora ko ryo chombe asenge ncho chombe chito na nanyo amagioko nongo yanyorabwe Enokem minyoka anga kwaikire sokere keke umugaka gatimbu yamono sana umugaka misati ondetana lyobo tubwechi insaga tindaba tekonyo chiabo ari peinene raisi bana mubuko ngono nchana bangonyara kogora aye bakwa afford umugaka misati ndetana lyo spinach igobana lira baliane wasa kutora wasi ende sinali chinsaga chao chiangire gaiga tira baba gopima bako tingi kifanya kusime kuorro kwa beko ibintu byakoraki byasa seria kakitiga minyoke woteba Enokem Agrofet omugaka misati ondetana lyo spinach okorra bosongo togoika bwango minyoka chogonsa namaine ayirira natarira eduka ya Enokem emirimo cy'obusongo elikwenyorera amaryogo yo gusyalira ebimeri endagira neti supplement chetugo amaryogo yo gusyalira ekenyambi chimbusuro amoyo ebicucu byogotuga egatia yanda mange naboko banyora imirimo cy'okisi Kenyoro Farmers Cooperative Society eyirange na Market Plaza Goshe naboko banyora opposite Shell Petrol Station eyukali ya Karukiru Falcon Petrol Station bono niko bachakira urusagi rw'abarondorogia imiye chinsamo chiri cha yogo angena yogo primary wigo naboko bakira eshimi Enokem Agrofet one harvest at a time. Ndizi TV ubwanzu bw'omugusi. Mbiyamano sana umwanchi umurigereria na ndingo kwaligania asintunda ya moelio chinga kitogenda gusanga imeyo murubiri wensaki abono mambya asitogenda gusanga nababwatani kurwa Sensemeria Minto Foundation abagenda gutumanyia igoro yobo kwaneli bwabo mbiyamano sana sibali mogenda kulika ujumbe chaino ekerando chinga enyera yeli tongo jare douru agatebano wale imeyo murubiri Alexander Moseti watching live from Geserobo Mariba Ocharo William watching in from Sikisi Dan Silva Msani nogendete kubati umurobeli kurwa Sensemeli inyanya binwa nabaigo weekly for choki agatebanga still watching you live from here Dennis Mogoi na Ivasha Karagita following Rose Michemo from Nairobi Pipeline umongine Del Monte na Habi Naftali Onyango na bana bane no bare imeyo umurobeli kondo montraro roba kwa gutuma ujumbe yaye wetra sinamba yesimi wonderful Minto Foundation agatebanga barabo ase eskuru ye secondary ya Kegogi imenyari bali masaba twansira abantu bake igogo support lunch na fees agatebanga anyway bono mwana tali kuwakanera kende akobolenga can we partner with you akorukanga Kefa Mironga kurwa chinsemo chirichia kya mukama adimetinga rasa na America na mogoto tebinga mwabiri mukwaligania partnership ya Kefa. Yes. Okay. Mbiyamona sana Kefa na ende igo imitingo message ya ikire. Na ende mbiyamona sega so gora. Tore very willing and immediately una to gorega ngo muligitore to batirane. Moteri mbiyamona sana. Okay, Kefa buno igwete Minto Foundation banchiranire request yago kerondo chenga Kerandi Dennis Sensemeria Ndizi TV digital WhatsApp tabanga good morning kurukwanga Kerandi Dennis aka umusori bwege susukoro na Koro City Salams Club goika kachuba seito niko ndani agotabanga say hi to ababwatani ba Minto Foundation. Ambia mwana sana korinde tobeto kumarikira mangana agwetera asekyumbike gya Minto Foundation nabokora tomanyanga milkensemo yago challenge skichiri okorora kyumbike gake gwetera
challenges nchiro challenge ntangani the moment ingo teyo abante kyombeke abantu bare Michael abante ba ba message na go deliver bado gachibesa ya nende tumessage na stoko ligi sonya go someria abana na eyenda bado na baketore bado making well getore. We launched this last year September. Bado ngo kinatore bakane kyombekia kinire mono. Ekende sponsors yabayaya batabanda bakwira n'abasongo. Yaya. N'abana ba Minto. Abana ba Minto barwetega gusi. Abako Genzi ko ta wana inama lunch. Lunch wala jerika ko $50. Yeah, tikana skip my lunch. Mwana na ala sigeto, otete getabu, otete school fees. Okay. Timetiara sankioramente ra senseme ya challenges. I think challenge here nene ni nene tuarolire abantu tuamininga na otulege gokonya gucenjie birengereri by'abantu sengento especially kurwase abantu bamenye tijisi cyangu batemire gokonya lakini gokonya uko wasira sigetegati so bunabona into the board members that's one of the biggest challenges ekogeranga ekereto gukora semo ya recruitment na kuriya abana bamintu bari jinsi cyesi ko basoye babwatera na isigo utwacha gitengora ngora na ende tutugete tugende bwango lakini ine challenge turayana ko overcome kubwatekana nga emirimo yetu tugakora kyekorekana abana abona bakuna gusuke birasi kuchibosio onde taratigana maega ikina gikona ko abantu bandiki gikona ko abantu bando moyo challenge ya kabere ni tubwate na ene togendete kuligeri chinjira ne ukubwaterana na ebiongozi bya gaiga esengenjo na totemo buna tokokora ntutegete to make sure local government aba chief aba sub chief aba kenyoro aba jumbe na baka minister education tuwezi pi tubwaterane sengenjo muntu omubwika gusikiombe kemo ngikunyara gukuru muchando tubwate gusi na gusi meeting aki kurukisi na nyamira meni kwa kwekere mil kate ba chiskuru tubwate ichiwe kurukisi county na nyamira county na ndo endre we expand paguzi teyo ne clan kitaka ruete so those are the challenges lakini the challenges that the board members we are willing to take and to solve nende undi bwenzi oleziko gali ubwate kerenge igendi kirato konye nende orode dasi tuate ani dake tubwentonge we don't shy away from criticism and advice na butokonyeira. Okay. Nimetenga milika kwa bere kukumira na nabarai kurwa soro ngoro igarwa gusi twabere tokoranga nonye n'abana baiga bakurwa singa kitari kwenyara nabagenda cyabisi kiriya sensemo kibasari chiko na nwa gwesekera bakurigyo gusira kurwa sabarayi bali mbali go kibanyora akerekende mbose mikiora abego koro gucia sabarayi bali bako neglect abana baiga sabarayi ngo batebi tubwaterane tubwaterane tunyago konya abantu kero gwachiri minto anoyo minto okay abana na mbata etoba konya there's something I always say we are there today they are our tomorrow noro muraibona iga bati abana bako bakona bako chikoba barai mambi okay partner simbari baresiko babwata nimbari baresiko gali maybe barabumba bwato kubwa lakini mbara imukege tambukero kyogo chikokonya abana baigati tingora batebya rasa bona igente getani ngo batebya no reach out yani bagenda si www.themintofoundation.org namba yetu neroro email yetu neroro ekere batu ikirange umuntu mutani bawo chakonyora milka wetras milka nabako bachi program irenga tubwate abana mbarenga tubwate no nyembaro bwa banyene onye kibabwate kerenge ligo gokonye sukuru gete gusabana gete boko mumboyo na botoko genda na barobwo tobakonyira
egento twakole no mukimono unabone kule sehemu ya program bone geto bwate structure iri ready muntu ndi bwenzi oraje abwatirane na indu noko mubeka se program ina kumwira nonye ne school wende yonse kusasa abandu immediately abana bachake gokonyo usekende yonse kiryatagete kinyare gokonyo endeke nentwe asiminto etore non-profit yani ntori korosi bese na endo nditayo uwakanu abodi yonse piteri uwakanu maybe miri kadala ligeria mabere agenda net transport but otherwise abande bonsi ipi nechi volunteer tobwate na intu abanyene na ore tore lead in the leadership na intwe etweruete okoro meremo esengenjo onde yo tuaka na miga teba no gututa akasiringa 50 yani gutigaranji egere siringa 50 yeye egore gikoroto tyo mwana gose egore no uniform. Okay. Arasa nindo tenga mbaroro bagende tobago kubwati korusiko gali na ende maybe babwate virengere nga gochaka gokonyo muntu goikotwale chibesa chinyinge timetinki orabe gokubatebya anga akero gusira umuntu gali sekinyoro nabukuriye none umwana litete kwa ende school buna milka bali aberega kuri watebanga tigocho musire no nege koroto. Igo. Mwana gokonya teriras momo ndege ngotwale besene. Praktiyo abantu mbali bakonye batumire esweta ujaso mwana bwesukuru atarweti kene ya ngomo gwekano twanyorete umwana oyomo uyu gwatu kuganisana umujyarwe toro ngoma kongo umwana uyu toka milka kana kabiri gatenga chidalikigete skuru ko igorwa moje bake skuru uyu muiboli agaja no umwana uyu skuru yani umwana uyu none yanga bwe abeta ko skuru nga machanja umwana abamukonyete n'umwalimu n'abana bandi basome skuru eyo bakamuhira umwana yensemo bakamuruza abandi bakamuruzira ibikoroto abandi bakamuruzira esati bakamwana uyu akaregister kuruga gutoka mu bwaterororo nake twangata yabanga mirikana kwa negenteke nga omwibuli itozaba involved zino omwibuli akareta umwana oro lakini bali batubwate ntukuchakira umutangano umuchakano kalinga n'abantu babwate bese nabwo igo oyo torigerere tikosota tegerete yabanga nisiringi komubwate isano nabange tori keriyo bwate keko olete tubikiraniamo nabokonyana nga twasukirale twakonyira umwana bw'umuntu milke kiagera nayo legega se ground nimetenga chikesi ni chinyingo kumirana na chiracho kerekende kero umuntu akwimukiye getambo na ambaroro maybe baratwale kerengera likiringa buna twatebanga Minto Foundation twatebira abantu bakorororo osaba bwatani abanene bakorukura chinse chiri cya Michael metu umuntu nabara aligerelie nga abuna abantu babwate chibeso nyore bono kuko tige namba yesimi buno koruwaga iga nechisimyo kerekende nkiora abatebi akubwatikana n'imirimo yo gukora se ground ekingo batebi batebi konya koro it doesn't matter nkyo bwate nabo gutaka konya rejirani ryo bwate garare tenchara mwaka bosi onya bworo boro bwate kimarogo mwaga kyarari ari bora bwate na mayoko gamana ora nakyo komokonya ngori kitore partners watu baswe batokonya chi project nabo go chanto konyara education into bwata health project into bwata water project into bwata social economic empowerment project pero bwaso ile kyombeke kyamindu nariyo raswa na kinka yo orarore echinkuru cya onga ichiraba nariyo osoro nyago konya okay kerkenda rasimero bili na sama tukabosionere yeyiga imirobeli menene tubwate bonega no okugariye program especially ya education abana batubwate school bonega etamu ya gatatu mbaro batigarite school fees again ikirenge kanengelinga tubakonya tubagolere tosukira ndo bosyo sengenjo
ndotagete mwalimu aje kutuligia ase nintu abayuri bono minto foundation ekera abana batwaletera abana ose partner cha toira abana nintu tokobalera nonye no skuru nintu ekolinga umwana oyo murakora gaiga lakini ekerenge kenengelinga tutagete go expand chikuna bona ko skuru onye nkebiri ko kusono umwana oyo and uno motegera yo tuligereti otebanga na bwate school feeding program in fact they can get ngenge kana na ndwe torengareti abana mbali especially bakona chi school cha chokoganda ime chokoganda na kuirana day schools tabako yo mwana tabwati kenda koliti kolima baka mogoroba so feeding no tegete ko so na ndu gawo to be a good model to expand across gusiyonzi umwana onde bwana tabazo kwenjara ekera asime so that's some of the programs to get ready another expansion area to get ready sana una to kwaterana na GMA mental health awareness to make sure nga to kiromonto asegusi oligereriwe psychologically kiromonto ngiyale so those are some of the areas to getting in the future like to commenta so ntigendera lakini to expand okay nimetaba namba ro mubigite high school bono iga maybe miaka isire goika bono bago join maybe a university ama chi college na nde igo ikechi gotwara kuganio konene gwechi pesa kirikinde muchiko gendera kubasira bono eto duwate usually a 3-4-year plan at any given time. Una mwana bona oyoso ete form 1 ore tuajaga rekora ngalinga college ke goje kanga yago chakora. So umbara bona ga baikire form 3. Igabona ore tuajaga rekora ngalinga college yago chakogenda chibese jinga ningo se bona school amasoma akongire abana bago tojo wikia abana sara senior oje baso school ni mo college nabo ekiombera kugira mo lakini kubwate kananga ngura kubwatira natuli naende unatoka na kusaba abatorigereti baja mutubwatirana twegene ndenga abana aba nabo bago school naende bakure college koruabo mba tujage ko ngonda jobis y'abantu lakini nturi kuganya bako mwana akore school tumaje kumurigirira bagali liko bwati within a program yetu mnabona nsemo education our education director akuru weekly from we aram omokongusa na so kolemeremo na ende musikete sana singenjo abwatu ukuru wakong na ende is a very able leader so that's why a program of education is moving very smoothly and within ourselves within the Minto Foundation the leadership is very strong so the future was you ngorenga linga mbuya kororeka okay milka banambara ro maybe mwabere mo sponsor osaba nambara ro mwabere mu kwira se skuru maybe performance yabo terabangia maybe nabo kumukubale talitanga ni mubakwanere township na aronga ki mugo chimwakora potambi to ko ba ketwa chakire form 1 that form 1 through ngote wore kwende ko sponsor mwako tarle performance ya bunere dokoro mwana ngo drop wale within the school just school nchwala what they call clinics mwana bali nkuiro bali bayirukando na bali mugete baba con subject chirezi barinze akibona okonyoro mwana oyo tari konyara kuyimokerera igoro era imne ntambere kurumaiga naptoko mu busiororo but Torres na improve. Mugora muamule room for improvement. Muveka kando, tamotego kuikia max haya tutaje tutakurudisha. Inatoa kwa hivyo tukuwatira net school tuara banava. Yes babwata igas babwata the weakness the subject where they have the weakness but the local clinic bori basomi ali bara improve. We don't believe umwana na romo lili. Yeah, I can take into tukuwati. Okay, mbiyamana sana. Nimeta bantu nabangi bameta sechinse kiri kya Michael na ndi bataraswa se kyombeke ya Minto Foundation. Ninkyora batebi mambya bono. Akiko batebi abana ba Minto bali especially muri sechinse kya Michael. Mwarwete usi chikona chonse bija usi.
numa etoko ni kole gusinga kikongani na ende talikiro mundu re mugesi miachi goteba ngagiti gakonye ekere to gochamo na bana ba minto goitera ase kiombeti kya the Minto Foundation kerige ke to kora kobekera niamu abakonyana twasukire gusibosi igo ngo gosabanga bali baturigete bonega onye kobwato moirio ole ngumbu moirio ngaki ayenole ase kiombe kibona na igure ko ngate Minto Foundation mbama ete na bagatonyora ngotema tole sana ko base social media ji Facebook na Instagram no tole mirikane timu yae so injumwenzi asobwamo tobwaterane egere tosukiminto yeto ya gusi yeto bosio na agenda county ya Uasin Gishu kanyora nga ebe bangete abali abamu abo bali jinsi jamaiko bakoze ibintu binene tebanga mintu kusi into gotigara maiga na into tobwaterane tosukebosio. Okay. Milka totebingo social handles cheno erinde social media handles erinde nga omuntu kabutaka kubabwati maybe totebyo nyemo bwate abisi asere babwata ne bali babaligerete maybe mbatake batale basange na inwa sobwaga rumete tali manga nostra kwa nase basiwe kamera. Okay. Our social handles Facebook etokoro kuminto na wora ali minto nyore minte chinyinge minte logo unene tubegete Instagram ekorokuda _Minto_Foundation dore TikTok Minto @Minto_Foundation YouTube etore @Minto is our business. Okay. Biamona sa website tarate website www.themintofoundation.org onye gotaito gotorikera ujumbe email info@themintofoundation.org. Okay, chinga kitogo korekegera ndo chinge biro bito byatumanyire byatunyorere kegima arasa nabo tumanya nga mbuya kibororora kero montago konyo yo mwabo. Mama gato ginetie una kuetera sekenyo nabo twangubo kamambia twagende sangyo twagenda twakonyo ndekora byoro bago ukubwatera na kulia twakubwatera na kulwa sebinyo kenyo ras twakinirete akinirete haliri kenyo kyanya memisa ekiki kangoro kinga ekera abantu bagwika namo ebagusuka bosi ande mukiro munda ateme gotara ngana yebweko gotara to gochiara lakini ekera muri abange na mugenda ngora koyara mwarure gaiga mwajire no nyebumanyi igobone gendo ngo batebinga okubwaterana negendeke na sabana bali ba Minto especially bali sechinse mu Jamaica imaitenga no nyono ndole mega iga nero deto kubwaterana na indu to gukaribisha lakini gendeke nene gusi yonsipi ase yabeta ekerera achamo olete yora tutenia samagendo turanyale gokora ngo turatiga serikali siku intutweka abanyene tuikanamo na ende tuanchane tokonyane kiro muntu akonya yo mwabo egere tobe abana ba Minto. Okay, engana yago yo moelia sumwanchi mulianere yemilka tobwaterane tokonyane na turasuke moto ege songe bagoteba if you want to walk fast walk alone if you want to go far watu oshikilia watu wengine mtaenda mbali. Okay. Ambie mono sana sogo ikira na studio na boigo gosangana into. Ambie mono sana mwanchi muligeria kwa beri ko gosangana into kutoka chage to moro bile boikaboneka to ikira moelio no gosemeria kono na kwa beri ko gwesemia mange gwitira abageni bili tukulia rero kurende nganchire tukuliro moro bili gaiga aseli tukeli gatumira neri tukoria angya TBT elinde tabe to gwesemia amange mega kamera sakwane kibna evichana baigelio gide gwikira sole asenjira ya benene renyanchama Abigail na nchiria nenkerubo Frida twara obuligeria borobia.